Jotono no khulumkha tei lamsogo chini Chumui TV ni Dadak Sidak Koklam Pandao. Tini chini o Dadak Sidak Koklam Pandao nogra wngwi phaimanjakha Bisramganj ni Sub Zonal Chairman Sir Suron Debbarma. Hwnkhe chwng tini sir no kwbangma swngmungni bisingtwi kwbangma kokrok saimanlaianw. Hwnkhe sir no lamsogo chini Dadak Sidak Koklam Pandao. Belai khe hambai chini Chumui TV no naikolwi twi dulnairokno tei sara Tripura ni borokrokno. Omoni bisingtwi ang kha kamo, tamni khe ani bwkha muktwi kwlaio chini Tripura hani borokrokni laibuma rokno wansok wansogwi thwi muktwi thangya. Tripura hao aswk jora borok siya hari kwrwi jotono sio. Hai phano ang tini norokno nugwi ani kha khamjak. Tamni bagwi kha kham hwnwi phano bui swngwi mano. Kintu ang hai borok si dophano hamjaknani siwi aswk jora dophani bagwi khasigwi tongmani, kintu onek borokno nugo. Hai phano je sinai nuknairokbo bo jaga kwlai tongwi kha, abono teibo wansugwi jorao wanao. Chwng se tabuk norokno lama phunugwi kwlangwi maya hwnkhe, chini thinangni bobisot tamo wngnai? Obono twi chini Tripura hasteni jara political leader rok wansokmani jaga sogwiyani karonwi chwng tini lama korojak hai wngwi tongo. Chwng lama koro tamo? Chwng actually chwrairokbo okrarokno borom rwna rwngya. Okrarokbo chwrairok borom rwmano yachakna rwngya. Oboni karonwi chwng phero. Ani wansukmungo obo hai khe phaio ani bibago. Hwnkhe sir no ang puila swngna muchungmani khe, sir, nwng politics ni haparo buphuruni simi happaikha? Ang actually, ang agi hinkhe to jotono saimano, chwng dophano hamjagwino, dophani kaisa sengkrak wngwi 20 bosor jora samung tangwi phaikha. 92 ni simi nokni nokhormani ani chwrai chikon chikon khe khibi kwlang thangmani, ani nokni bohut birman manjak, abo to sanani kok kwrwi. Aboni pore ang 2012 o December masni 19 tarigo Tipra hao normal life o nongkhorwi phaiwi ang tini 2018 ni simi chini dophani ba manthai sokthairokno sannani bagwi hinwi chwng kaisa songothon khaka, TUIPC hinwi. O TUIPC khatani chwng dopha khe dopha ba chini manthaino mannani hinwi chini TUIPC o kwbangmano jak joma wngkha. O jaga khoroksa khoroknwi o rang puisani jinis no samlok mayani karonwi political leader rok bai pai talangjakmani karonwi TUIPC o dui bak wngwi thangkha. Dui bak wngwi thangmani pore chwng chini Sir Ranjit hinkhe chwng hinkha hinkhe a rangni jagao thangyawi chini Bubagra je babe naharo Bubagrani login himlai sinai hinwi nai chwng himlaikha. Hinkhe Bubagrani naharmung puila jati, ullo party, puila kok samani Dosramo. Aboni pore Bubagra sapikha puila bo jati, ullo bo jati. Abono kha phurjagwi, jatino hamjagwi chwng tini Tipra Motharo sohojogita rwui tini ADC o Tipra hapang, ADC o khomota phaimani pore o jagao ang niji bo o sub zonal chairman wngnani hinwi ang niji gosi naiya, bo ang sanwi bo naiya. Bubagra tamo wansugwi chongwi rwkha. Hinkhe Bubagrani chongmani bisingtwi ang tabuk o sub zonal ni naikolnani bagwi daitto mankha khe ang oro achugwi tongo tabuk. Je Bubagra dagimani bisingtwi ang samung khainai hinwi nai wansugo. Haiphano ang oro tabuk nainai party abo borok kok ya. Bipoto kwlaijakrokno phiyogwi rwnani bagwi jotto parisak jorotwi ang romwi tongo tabuk o jagao. Oro kuno ang nini kwchak kuphur kwkhrang hinya. Jesa phano phaikha hinkhe ang abono chubanani bagwi jotto parisak jorotwi ang abono naiwi tongo tabuk. Hinkhe sir, nwng to Bisramganj ni sub zonal chairman mankha, hinkhe sir, Bisramganj ni sub zonal chairman wngmani yagulo nwng tamo samungno puila tangnani sep mankha? Tabuk to nai naidi, chwng to kwtal. political hapmani. O jaga nukjago. Chwng dophano yoksama rwi manani hwnwi nai ang uansugwi maya o je tabuk sorkarni je facility manwi ba rwi tongmani. Oro kubui kok sanani kwlaio. Obo sudu tabuk o Tipra Motha sorkar phaiphuru ni simi ya, age Congress ni amalo bo setrup no wngkha, ba CPM ni amalo bo, bo haino wngkha. Tabuk IPFT BJP ni amalo bo obo haino choliwi tongo. Bahai khe hwnkha hwnkhe nai naidi. Jorani motik chwng kunu manwi manya, sorkari hoite facility manya. Kintu rwo, rwphano nai naidi ang nokno kok sai khwna rwna, kaisa age bwrwichwk bwrwirok kok samani kok wng tongo. Choitor huk sokya khe huk wakcheng khamya pung. Buisak mai kaya mai bahan khaya. Hinkhe buisago mai chwlwi rwnani tongmani, buisago mai kainani bagwi mai chwlwi sorkar rwna tongmani se tini Asin Kartik mas rogo se mai chwlwi mano hinkhe buphurba mai kai sinai, buphurba chwng masa sinai. Omo hai khalainai suno sorkar obo hai khe rwi tonkha. Hwnkha hwnkhe tabuk nai naidi, chwngno oro tabuk sub zonal no twi kwbangma dabi dawa rohormarok. Nini narikra kainani wngthung, kuai kainani wngthung, rabat khainani wngthung. Rabat buphuru khaina nang, rabat wngkha Jesto hoite Asar ba Buisak Jesto Asar maso kaikha hwnkhe watwi season o kaikha hwnkhe a rabat chara bo thwiya, dati dati pholon bo pholio. Hwnkhe tabuk se rabat chara rokni rabat kainani rwo ba lebu kainani om hai rogo se rwo hwnkha hwnkhe chwng bahai khe development wng sinai. Ang oro achugwi nai naimani chwng omo borok chwngno mo hai khe thwngwi tongkha hwnkha hwnkhe le ba chwng mo hai khe thwngjagwi tongkha hwnkhe chwng jaga sogwi manwi glak. Chwngno hai se tabuk tamo sa chwngno upojati. Chwng sudu upojati si se bathak glak, bor bor upojati o se chwng bathagwi nai chwngno omo hai khe chwng thansa khe chapjagwi jodi samung khlai maya hwnkhe. Abo ang thwi muktwi thangya, phiyaba sikkito moholni bororok ba tamo uansugwi tongkha, abono ang uansugwi maya. Phiyaba nai naikha khe chini sikkito moholni bororok chwngno tamoni bujogwi sa, chwng ST ba tribal hwnwi gosinaiya hwnkhe sujog subidar man glak, government ni kunu facility man glak. Phiyaba chwng tabuk ST hwnwi gosi tongwi le tam facility mankha? Ang obono swngnani muchungo chini sikkito somajni bororokno, political leader high rank ni bororokno ang omono swngna muchungo. Karon chwng tini ST hinwi gosi tongwi, ST no chwngno facility rwnai hinwi je tongmani, kagoj kolome je tongmani, a facility chwng tabukbo manya. Abono borok borok buk khai tongphiro. Hwnkhe chwng bahai khe yoksama mannai? Phiyaba chwng yoksama manjak borok se. Abo se chwng sak sak yokjak hwnwi nai uansugwi nanani se rwngya. Aswk jorao tongo chini bororok. Hinkhe chwng tabuk nai naidi, kwbangma jagao loan nanani phano thangkha, ba chakri nanani phano thangkha, bibhinno dik diya tei bonchito chwng office adalot rogo. Suro oro simiya, hospital o bo thangwi naidi nwng. Chini bororok bwswk jora tamo thwngjak tong, abono nai saja sabaiya hai se. Aboni bagwi chwng tabuk chini prosason yago kwrwini karonwi chwng kwmajak. Asol main hinkhe chwng thansa wngnani nango. Chwng thansa khaiya khe kuno dino success khai maya. O thansa wngnani bagwi kwbangmano chirikha hai se. Hai phano chwng a thansani lamano romna se rwngya. Sak hamnani se chwng tabuk sak jora muchungwi batailai tongo. Aboni bagwino chwng tabuk sak jora kwmajak, kwmalai, nasrelai tong tongo chwng. Hingke sano tei kaisa swngna muchungma hingke sir nwng tabuk sub zonal ni chairman, hingke nwng sub zonal ni chairman wngwi chini lukurokni bagwi tamo khlaina muchung eba tamo khlainai hinwi uansugwi tong? Ang tamo oro sub zonal ni chairman wngwi o amchaini, durana sudo o amchai simi ya. Ang abo agi bar bar sajak. Ang jotto parisak jora twi ang jan rwnai. Bahai khe nang khe ani yago je khomota tongmani, ang government ni to manya kwbangma jaga no kwchajak, ang nokno thaisingo sai thango. Tabuk jotto chini borokni bagwi dabi dawa phaimani abo kuno jagao kasuwi narwkjak glak hwnwi ang uansugo, ba ang nijebo uansuk tong tongo. Agi rogo nungo sub zonal ni chairman aro kaisa soinana thangkha khe rang rok sanma khwnao. Kaisa je kuno dabi ni bagwi kaisa approve rwnani soi nanani thangtani no ano 5000, 10,000 hinwi khangwi ba sanai namani nugo, abo hai rok nugo. Phiyaba ani thani abo hai tong glak. Ang omo hai kwrwi swrai swrai ang tabuk swk jora ang je oro himwi tongmani ba o party o join rwi joto tabuk sak jora himwi tongmani ani joto porishrom ni rang puisa bai ang himwi tongo. Keboni thani party ni ang rang khoksa phano manya kho ba nabo naya kho hai se. Abo hwnkhe norok bisas khaya hwnkha hwnkhe ba lukuni bororok ani oro sub GDO tongo, oro sub zonal ni development officer, borok tei oro gana gini jotono tongo, borok jotono sio, kintu ani bekti je porishrom ni onusare ang tabuk sak jora dophani bagwi hinwi uansugwi himwi tong tongo. Hinkhe dophano to ang joto borokni phaimani borokno mannai, sorkar je rohormani abo kuno jaga kwchak glak. Ang aswk jora khe jonogon jotoni thani no ang aswk jora sottota rwi mano. Hingke sir no ang tei kaisa swngna muchungma hingke sub zonal ni bisingtwi tamo tamo sebrok man, kwbangma lukurokno sai manya hinwi swngkha khai, hingke sir abono kisa sai khna rwdi je sub zonal ni bisingtwi lukurok tamo tamo sebrok manwi man tei abono bahai khe nahanai amo hai rok. Sub zonal ni bisingtwi sep sap nanani phano tabuk kwchajak. Bahai khe kwchajak? ADC hapang Tipra Motha state o tongkha tabuk, state government o tongkha tabuk, IPFT BJP. Jotto kisu development ni ADC ni samung phaimani hwnkha hwnkhe tabuk romdi chini DM ni yaktwi. DM tai BDO ni yaktwi, block ni. Hwnkhe block ni under twi joto samung phaimani bebak kwchajak. Pukhiri chwng buphuru tanani nang. Pukhur tanani hwnkha khe jesoma ha kwran. Dorana Phalgun Choitor mas rogo chwng pukhiri rok tanma nugo. Tabuk chwngno tamo khlai kha chwngno o borsa kolo se Asin Karti mas rogo se bolok ni samung nongkhor hwnwi rega tei pukhiri tanwi tongo hwnkhe chwng tamo khe development wngnai. Tabuk bibinno dik diya twi regani bo haino chwngno bibinno dik diya twi chwngno borok erom system kwrwi borok rwna muchung khe simi se chwng mansinai, borok rohorliya hwnkhe chwng maliya. Omo hai jaga kwchai tongo hwnkhe chwng bahai khe ADC no chwng development khainai. Jotto khomota DM ni thani ba BDO ni thani. Abo bo ichha khe khaimaya, jotto khainai khe chini o jaga o tongo. Je montri tongnai rok borok BJP, borok Tipra Mothano bwswk jora hamjagwi borok rohornai. O jaga bo kaso, phiyaba borok khe sao jatino unnoti khainani bagwi ba jottono no sujog subida rwnani bagwi vote ni phuru khe sanwi chiri khoklaio. Vote manwi paikha hinkhe borok, borok siniya. Aboni karone kwbangma bororok a samani nirasa wngwi thangwi kwbangma jaga pothe gate kwbangma pat pat party nongkhorlaiwi tabuk sak jora Tripura o ABCD okkho paikha party songothon khlaimani. Abo tamni karone wng abo kintu baksa uansugwi naiya na, ang khe uansugwi nai naio hai se. Abo wngkha sakni muchungtwi tongna muchungmani karonwi no seklaiwi soton laiwi nai tini party bak bak wngo. Wngya khe to chwng tini party hamya ya, o jaga o kubui kok sana thang khe borok je chaloknai bo chayani karonwi se songothon piyagwi thango. I obo hai tei kok. Hwnkhe chwng tabuk sub zonal ni twiwi kwbangma borokno ai unnoti khlainani ba sujog subida rwnani phano DM ni hoite chwng time to time chwng manya, block hoite chwng manya. Jotto kisu bongni under no borok rohor khe se chwng mannai hinkhe chwng tam development khainai. Aboni bagwi bobagra sao swrai swrai. Norok 23 jora thansa khalainai norok choba khaidi. Omo agi je ang silai tei koklaimani a chobai amo. Mo wngkha gonotontro ni bisingtwi, political India government ni je kerong raida ni bisingtwi vote ni madhyome norok borok kaham no naiwi swnam sidi hwnwi bobagra sao thansa khalaiwi. Hinkhe abo yasak chwng tei development tei ai unnoti khai maliya. Tai kaisa kok, norok ba wada wansuk wansuk ya saimaya hani bororok. Joto kisu ADC area je chini jaga tongo tabuk phano, tabuk phano 70% chini jaga tongo, 30% si borokni jaga. Joto kisu ADC area ni joto tax romani hisabo sanani thangkha hwnkhe ang bekti uansukmani kokno ang nongno kisa sai kharna muchungo. O ADC ni lakh lakh koti koti je tax manwi tongo, nini ONGC, gas mes bibhinno dik diya tei chini ADC area no bisi bak bango. Khuni wngthung, bibhinno dik diya wngthung. Chini ADC area ni tax bai no chwng kaham khe choliwi thangmano, chwng sorkar gothon khai mano. Hai phano a tax chini ADC o torokya, bongni yago kwlaimani bagwino borok chwngno thwngwi tabuksak jora chwngno upojati ni sai phano teibo tola bor bor upojati o sogwi rwi tonwi tongo. Aboni bagwi Asin Kartik maso pukri khuna chwngno rwo. Ei obo hai rok tei ko. Hingke sano ang tei kaisa swngna muchungma hingke, sir nwng to kwbangma thaio thangwi lukurokno chubai tongmani nugo. Hingke chwng tabuk nugwi tongo je kwbangma sikla siklirok phekjakna manwi bai kobolwi tongo. Hingke sir, aborokno mwthangna bagwi tamo khlaina nang sir, nwng tamo uansuk? O phekjakmano mwthaknani obo kunu ya. Obo proshasonni durbolota tongo. Ang sajak srai srai, norok maya khe yaphari di. Chwng to age sana thangkha khe chwng to sorkar gothon khai phaijak. Kubui kok, chwng bokong twi phaijak. Ang khoroksa bokong twinani okra wngwi samung tang phaio ayang bisingo. Karon kubuino kubuino hwnwi saui, tatalno tatal hwnwi sanani hwnkha hwnkhe tini chwng o kubui hwnwi thangkha khe chwngno bibhinno pheso khiklaiwi chwngno hamya khainani lama thangna naimani karonwi yak rwra yangwi tongo. Hai phano ang bwskango khwna, tini Busibar khwna Sukubar, ano Bisramganj amchaio je phekjaknai manwi phalwi tongo dogano, tei chaui tongo. Abono mwthaknani bagwi chini Bisramganjni bazarni secretary bai malai khwnani bisingo ang jukti nanai, aboni bisingo ang DM o thanai, DM o thangmani bisingwi chwng o phekjakna mwthaknani bagwi lama kwrak khe romnai. Hingke sir norok to kwbangma wngkha naharwi tongkho tang bwtang rok, hingke kha khlaio je chini o sikla chalai rok lama kaham manthun hinwi. Hingke sano tei kaisa swngna muchungma paithak sano chini o panda paithak jorao no sokpai tongkha sir. Hingke paithak obono swngna muchungo je chini hasteni lukurokno sir tamo nwng kok kwcharna muchung eba tamo sana muchung? Hasteni lukurokno ang obono kwcharnani muchungo. Karon chwngno kerong raida bolaio, chwngno swbailaio. Aboni bagwi chwng kaisano kaisa hamya salaiyaui khoroksa lama koroui tongkha hwnkhe bono lama kahamo tubunani bagwi chwng ma chaitoknai. Hinkhe chwng kaham bo tongna nango, hamya bo tongna nango. Hamya kwrwi hinkhe kaham boroni sijak hamba. Aboni bagwi kaham hamya jotono tongnai, hai phano perfect leader, bebakno ani takhuk, bebakno ani bwsa, omo hai khe uansuk laiwi, kebono kebo ukologo hamya salaiyaui, yasi sullaiyaui, chwng naithok khe thangkha hinkhe, party tamo ba, party ba 5 bosorni bagwi chwng chonglaio, aboni pore haino hai kwtal gothon khainani bagwi uansuk laio. Obo kunu ya, hai phano chini hamjakmani bisingtwi, o hamjakmani kaisa bai chwng khlai maya hwnmani kunu kwrwi. Asa khaio, khai manano hamjakmani phaiyano jotoni thani. Abo hai hwnwi ang uansugo, phaidi chwng o hamjakmani bisingtwino chini luku bibhinno jogo kunachi nanachi kwlai tonglaimani no chubanani bagwi ba chubalainani bagwi. Teibo ani se kwbangma gwnang tongo, koti koti malik tongo. Borok bo haino yak pholok tung. Ang to job parisak jora tei ang bektigoto no onek jagao yak phologwi tongo, nugwi bo tongo. Hai phano jorao rwnani muchung phano rwi maya, omo hai jaga wngwi tongo. Aboni bagwi ang chesta nanai jotto parisak jora tei jotto lukurokno ang khulum kobok khe phano bahai khe jaga talangnai. Hinkhe jaga talangnani bagwino chwng obo ang saichung maya. Phiyaba main foundation tabuk buchiwi nadi norok. Foundation khe chini Tripura hani jotto media rok. Media ni bisingtwi asa chwng tei Tripura hani borokno sicharwi manglakha, chabwi bo manglakha. Tabo media ni bisingtwi bo chwng nukjago. Kwbangma nini ani wnglaiwi kisa misa kok banglaimani. Aboni bagwi ang media rokno bo koboknai. Bo kokno bo jaga sanani nang. Bo samungno bo jaga bernani nang. A media rok bo joto Tripura hani media rok thansa khlaiwi rang puisano hamjakyawi kubui lamano romnani bagwi uansuknani wngthung. Ang tabuksak jora o kubui Kaitorno ano o jaga mwthangwi himrwi norok bai achugwi tono. Hingke sir no belai belai khe hambai nini nangkukma jorano chwngno rwui kwbangma swrwngmung chwngno rima bagwi. Ang abono ani je langma tongsak jora twi ang agibo swmai tangjak, kubuino kwplai khainani bagwi Kaitor khomota rwthwng hwnwi nai. Karon chini dopha ni kokno sachinai, chini o dopha komorwi thangya, o dopha je sikhe phano phainai. Tamoni hinkhe saimanwi tongo, kubui kwplai wngnai hinwi nai jotono saimano kubui kwplai wngnai. Aboni bagwi je tatal wngwi tongnairokno ang koinani muchungo, tatal wngyawi phadi kubuini lamani himlai chino. Tabuk chini bobagra, ha bobagra, 74 bosoro chini Raj Singhasono kunu phano khaijakya. Tabuk taklai se chini Raj Singhasono chwng saimano, ba Raj Singhasono chini raja jotto sara Tripura ni chokdiri wngthung, rai wngthung, jotto kotor kotor rokno nugwi bini je yapharnani tongmani yapharo agini niyom kanon twi agi rajtontro ni amol tongma. Hinkhe aboni bagwi phadi chwng tatalno khibilai chino kubuini lama himnani bagwi jotto lukurok thani ang koio, kubui obo kisani kokya, kubui himani abo wanama singcha hai se. Bahai khe wanama singcha, chwng tabuk chini o Raj Singhasono chwng haino laite sakhe nugwi tongo tabuk. A Raj Singhason boro manwi phaikha, itihas aboni history tongo. Kurukhetro juddo o chini Maharaj thangwi se abo Raj Singhason manwi phaimani, Mahabharat juddoni. Hwnkhe ang khwnao abo kisa a raja wngkha 47 number raja, 47 number raja, Subrai raja, bini bumung asol khe Subrai raja si bo. Hinkhe a Subrai rajano Trilochan bo hwno, Tripur bo hwno, kwbangma raja chai thangkha. Hinkhe tabuk age bwrwichwk burarok sai kwlangmani khobor, tatal dibosa raja chanai, chai tongkha. Aboni bagwi phadi chini dopha jotto kubuino rwgwi, kubuini bisingtwi thansa khaiwi lama kahamo himnani bagwi. Kebo ha mwrwkna phaiya, joto yakarwi thana nangnai. Hai phano kubui hinkha hinkhe kwchwng naithok, abo rangchak bai phano subai paiya. Abo wngkha hamjakmani bisingtwi a kubui ganao phaio, aboni bisingtwi bebak success wngnai. Ang obono lukurokno koboknani muchungo. Hinkhe belai khe hambai sir no nini nangkukma jorano swngna rwma bagwi tei hasteni joto lukurokno bo hambai chini o pandano kwdwkma jora romwi naitongma bagwi haino hai chwng kwtal nogorairokno twiwi o pandano twiwi phainai naitongdi norok Chumui TV. Khulumkha.